topo tima dosata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tujolom, huhilalah hami, rikot doa sini roham disalut hami halak pardosa. Alani ido ubahe nahu pasere pami diri nami sadarion di jolom, jalahu parhatopotami, tung najot-jot do hami manibil sian akadalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami. Aidang di halomon roham hamatian ni akka pardosa, alai hamubao ni rohana dolomon ni roham, asa mangulu. Sesama saluhur hagidukan nami, dohot pangalosion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami, marhite-hite panindangion dohot hagogoni todi porbadia, asa tarapul situtu rohan nami majoho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goar munabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Humopop hita gabe dosa do ibana naso tumada dosa di bahen debata. Asa gabe hati gorani debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata marite ede nomor 46 ayat sada dohot ayat 10. Tatangihon ma hatani debata turpok epistel di parpunguan bodari parningotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesuson ima Yesaya 10 sada ayat sada ro di ayat 5. Dungi ruar masada tunas yang tuko nisi isai jalamar parbue sada tubis na tubuh sian uratna. Jala halomohonon nado hadaulaton maradopon debata, jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana, jaladang manguhum ibana marguru tu nabinege ni pinggolna. Jala hati gorado hohos ni gotingna, jala habonaron hohos ni akna. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marite ede nomor 56 ayat sada dohot ayat tulu.
tahati dakon maha porsiautai, songon nahinati dakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di bata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Antondi porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinar silang, natua tu banua toru dung ditanom, namulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana paima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasesan di dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate, doho dihanguluan nasora sudah. Amin. Maredekor paropuan Kamis.
Nunga roh hatuaon nami, nunga tubuh si paluai, atong tapuji madebata madok. Sude parhalado pagalak lilin ni ruas. Lopat ayat sada rodi ayat tolu.
Sunggul-sunggul dihita. Parpunguan Bodari Natal. Sadarion 24 Desember 2025, Ima Natal Bodari Manang Natal Umum Huriatta. 2. Pesta Parjolo Natal. Marsogot Kor Hosanna.
Tapuji Tuhata marite ede nomor 40 sia, laos dison mata papungo peleata.
Damen di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus, Yesus, Tuhatai. Amin. Turpuk manang hata ni debata di parbuata di Bornginon. Di namarningot tita di hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus tapayut-yut ma hata ni debata sian Matius sada ayat 10 sahat ro di ayat 25 songonom madidok. Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Joseph idope inana si Mariai gabe-gabe ado ibana sian di parbadia adorang so masi padonokot dope nasida. Ala parrohana bonar si Joseph na mangoro si Maria dangadong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama nain sirakonon na songoni. Alai dina songoni dope tahi ni rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongan musaripe muse. Ay nasian tod di parbadia do nanaing tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana, Jesus do goarna bahenomu, ay paluaon na do bangso na siyan aka dosa na sidabe. Masa pesudenay, asa jupang nahina tahon ni Tuhani marhite siyan panurirang na namadok. Idahamuma, gabe-gabe ado namar bajui, tubuhan anak maibana, jalabaheno do goarna Immanuel, lapatan na dongatama debata. Jadi dung tarsunggul si Joseph dioloi mahata ni suru-suruan ni Tuhani saut madialap na niolinai. Alai lauso ditada paima tubuh buha bajunai jadi digoarma ibana Yesus. Ido sahakna. Horas madihita saluhukna. Iya, jadi tadok mamau lihat ya teh tutu hatta ai heran apalah sadarion dang adong udan. Itu kan? Daku boto mula udan nakin mulai jam 4 gok do tahe gereja on. HP sonari kita namar minggu ngasahat di gedung Paulus. Itu nakin informasi. Iya, jadi ya kadongan na di gedung Paulus sude na disiamu na dihabirak pe molo dang rap boy di bagas joroon sarupa doi sudeon bagas joro ni debata alai di baem ma gedungna warni gedung nai adong Paulus adong Lukas adong Markus rap marlas ni roha kita nahina holongan ni Tuhata nungamar Natal hita na piga-piga hali. Adong Natal ni sekolah minggu 2 hali. Adong Natal ni remaja, Natal na poso bulung. Natal dia muse. Ina ama bergabung. Lansia, wah kan luar biasa. Jadi kurang DPI. Tanggal 26 Marnatal muse ipasada mai dot kebaktian parmingguan
tanggal 26 pesta paduahon sotuk sorohi tadah kan ngadi patupa botari asa jolo karejo hita Natal nih hita sudedu nata pe adung akan na khusus disi sude ya perayaan ni goklas ni roha penuh dengan kemeriahan. Anggo namar baju baru dak pola biate pola nak kaya nak kota sekolah minggu nama aduh kita namar baju baru sunari dak pola iko paimahon hari Natal tau baru be ya kahita odah alana tokin pinomat sebulan sehali ngamak kuling be paket nah, itu kan. Iya. Apa itu? Baju. Molo cocok, pitor dipakehon, alai molo so cocok, ditabunihon. Penuh dengan kemeriahan, las roha, lilin dipagalak. Alai lau majorohata satokin. Ya kadongata diluat nadawi sonari dangbui benasida marlas niroha. Dang be adong kemeriahan anggo Natali hotdo adong Natal. Cetak dot dah 24, 25, 26. Sahatuan non Januari. Sotong diri puhita Januari dang Natal be minggu parjolo, minggu bahkan minggu masuk di pertengahan minggu paduahon. Ido sasitong Natal dimulai mabornginon. Anggo ka sebelumna aha namai hasomalan. Odo Natal mulai. Dongatan na diluat na dawan, dang boy be nasida, mar Natal, marlas ni roha, songo kita. Anggo sebelum na boy, Natal ama, Natal ina, sudema, lengkap. Alai hinorhon ni, ngataboto ate, longsor, udah terus, banjir, dan menyedihkan. Sahat tu sonari, informasi masuk masih dalam keadaan menyedihkan. Jala dakola nih. Masuk do berita teh. Adong dongata ada teman-teman kita yang tidak bisa beribadah secara khusus na baru masa. Jala marsuara do HKBP. Pimpinan nih HKBP opui nabai surat tuh pemerintah menyatakan sikap dongata dong nadi Cikarang tidak bisa beribadah. Udang akap peristiwa akan masa na menyedihkan, sedih. Taboto ada teh, tapayut-yut do berita, na mangalului keluargana didok asal manang nama TP tarida manian bakena ada jenazahnya jangan tidak kelihatan. Adong aparat keamanan bertugas ya tidak rohana tikondoh doau ala memang adong natorasna sasitong nadang pola nagabe fokus ikon natoras nai luluan na. Alai ternyata ditiki ketika dia menelusuri laos Jepang ni tangan na sadiri do. Iya Jepangan mendapat jenazah orang tuanya sangat menyedihkan. Danak anak-anak banyak yang kehilangan
orang tua. Nasomalna rap marnatal tiba-tiba songgot yang ngadong bebui. Mulut tabayak ko satokin sungguh dia mata hedak dan akiate. Anggudak danak somal do marbaju baru. Tapi ya marhite kiriman ni baju nata kirimi ngot akahurian na asing ima dipakai nasida. Nah tapi adong na orang pas na dia asa bui nanggo apala dohot nasida marlas ni roha. Kita nahinahulungan itu hatta mungkin dohonot tado. Itu kan jauh dari kita. Jala dohonot tado bui memang. Ay masing-masing iya adong do na niadu panna. Masing-masing mempunyai kesusahan sendiri-sendiri. Aku yakin kita BP adong do nata parukil. Kita juga masing-masing punya masalah persoalan. Nata pedang alani longsor. Alai adong dohita namarukil di malam Natalon. Sialannya kana masa binguluna. Alai kon persia dohita songon si Joseph, si Maria marukil do nasida dah. Si Maria mata payut-payut drama nate. Maila do ibana sa sitong na. Si Joseph pe so saut do pe diuli ibana HP ikon gabe-gabe mak si Maria. Lapatan na ganup hita adong bedo nata parukilhon. Yanakon. Kan adong nasomar hasot addope. Buay do dohonon ni halak, anggoy dang parukilo nih. Di bana may dang parukilo. Adong ngaliling marumah tangga. Alay dang marna di pasahat. Tuhani tunasida yanakon susah alani ih. Adong anggota keluarga manang ibana sadiri marsahid posi ikon berobat sana sini habis waktu habis tenaga susah apedang marna maju kesehatan tidak sembuh-sembuh. Adong alani pacamotan penghasilan semakin turun. Sebenarnya bukan turun. Alai kebutuhan nado lam gudang. Nah jolo geleng-geleng do pedak danaki. Nah saya do. Alai dong lam magodang. Setelah anak-anak makin besar. Ya kurang lah. Susah jo alani ih. Adong na aguan, na hinaholongan ni rohana, keluarga. Semua itu. Boy do gabe, marukil hita. Si Maria, si Joseph marukil. Nah tapi di dok. Iya, gabe-gabean si Maria. Tumubuhon sada anak. Ima si palua Mesiasi alai sebagai jolma songo kita mulo masa itu hita totu marukil olan asing pangalahonnya kaya nakotai songo na susah pikirata songo dia do sikapta. Bagaimana sikap kita menghadapi itu semua? Muhama pangalahota.
Bagaimana pikiran kita? Apa yang harus kita perbuat? Belajar kita si Joseph, si Maria. Apakah sikap kita? Gabi madele mahita. Magdate. Kecewa. Manang emosi, murah-murah emosi. Olan dibereng dengan, apa lu lihat-lihat? Bina. Tapi kebetulan lihat tuh. Olan tersenggol saotik. Wah, so ina ma murukna. Murah sitik. Darting minna. Atau anak muda mengatakan, baper amat sih lu. Mudah tersinggung. Marungut-ungut. Olan adong nang hurang. Dang pas di rohana. Manigor marungut-ungut. Olan ibana masih pabigi-bigi. Ketika tidak didengar, ketika orang sekitarnya dina humaliang na repot, manang lo ja patangi-tangiwana. Bosan ay holani dipadok. Jut rohana. Ape dina holani bana makatahatai songoni madok si dohoron na. Dongan na ikon aparohahon, memperhatikan. Jala songonido nang boy masa tua kaya na kota. Orang-orang muda juga begitu bisa terjadi. Ketika orang tua tidak segera merespon apa yang dikatakannya, karena orang tua sibuk atau sedang lelah, manigor reaktif, memberikan perlawanan. Padahal orang tua bukan berleha-leha. Songoni nang natoras. Dina urak katop yanakon. Ketika anak kurang cepat merespon apa yang dikatakan orang tuanya, mulai mak darah tinggi mak natoras. Hinorhon ya hadui, hinorhon ni tekanan namasa jingoluna. Jela dada holan dihita mata bereng, reaktif. Tapayut-yut dua teh. Lucu donian. Sada ina. Kan? Ala dang dapat hudulan di mana? Jadi adong sada anak boru. Bagi hudul tabo. Nina. Masih ninaon kan? Barita netizen. Jadi si ninaon nga berubah beguarna. Gabe ubagak warna si netizen. Netizen ya, dia lagi sakit kepala. Pusing. Jalah. Si netizen madok itu bukan bangku prioritas untuk orang tua lansia majohodok. Hinorhoni reaktif nguruk-nguruk pola do haluar hata naso suman. Ima akibat tekanan dingolu. Jalahita pe boy do songoni menghadapi persoalan. Ale lama johita tu si Maria do si Joseph. Maria menghadapi persoalan besar, menyangkut nama baik. Belum lagi ekonomi. Sona halakna berkelebihan. Apa tiba-tiba? Ikon mangarade gabe-gabean harus melahirkan. Holan mamikir hon asa saut jo. Nah dong, nah ikut si ulah nonton. Taba mamuse. Persoalan ekonomi, persoalan nama baik.
Alai dahita masong dia do si Maria menyikapi. Aha do di mana? Dinaro suruh-suruhan di madok. Ikon gabe-gabean di mana? Muruk di mana tu debata? Tidak. Muruk di mana tu suruh-suruhan ni? Tidak. Aha madidok. Na poso ni Tuhan ni doau. Sai saut matuau songon nani dok nai. Lapatanna menerima dengan besar hati. Menerima dengan hati yang tenang. Dan ngadong parungutung-nguton. Dan ngadong muruk jut ni roha. Padahal persoalan besar sedang menanti di hadapannya. Bohado bagaimana menghadapi masyarakat. Holan dibayan anak kotai, masalah persoalan, dungi tarbarita, manang masalah dia pai, tarbarita mak, enak kondisi gue itahe. Olu dura, rama johudok, gareja pe, malas nama. Ape, so naibana dihatai, alai dihilala ibana, sahira ibana nama dihatai. Di parpunguan di dia. Merasa tertekan. Ujungnya reaktif. Kasar. Cepat marah. Dotlan akan asing. Alita bereng mak, tapayut-yut masih Maria. Nian ngajot-joton turpukon. Ale lampai ngotok kita mak. Songo dia dohita bersikap marpangalaho molo masa yaka nasohin alau mohon mirohata isena olu susah isena olu marsahit isena olu menderita tidak ada ale molo masa isongo dia do tahe do sidohonota saya saut matuau songon nani dokni HP persoalan. Aturan na dohono si Maria mak. Loh, janganlah Tuhan. Unang mak. Aturan na dohono si Maria mak. Molo songoni, iko songo dia mak awon non. Pabua matong. Solusina, jalan keluarnya. Kan saya jalan keluar do. Solusi do, manigor talului. Apa solusi jalan keluar? Ternyata tidak ada. Songo dia mahita, tangis mahita, arhujingjangi mahita, bohado tahe, gimana? Si Maria menerima dengan besar hati, dan masuk hacit rohana. Siapa yang tidak menangis? Alam akilala ibana, ise horwaau. Siapa rupanya saya? Lomoni Tuhan nima. Adong do ede teh. Suka-sukamu. Adong na muidos yang negatif ni ramadok. Lomo-lomo ni Tuhan do. Enak-enak aja ni Tuhan. Nah sohodo orang makilala. Bikin susah aja. Lomo-lomo ni Tuhan do mabain longsor dia sude-sude. Semua timpakan kepada Tuhan. HP Nanaing dohonod disi, ya kalau Tuhan sudah berkehendak, kita bisa apa? Itu dari pikiran disi Maria. Memangnya saya ini punya siapa? Saya ini ciptaan siapa? Memangnya yang tahu semuanya? Sutradaranya? Ya Tuhan semuanya. Nah paduahon adong di pikiran disi Maria, di rohana, pasti Tuhan itu membuat semuanya jadi baik. Nah tapi marukil rohana alai porsia ibana. Semuanya nanti akan baik-baik saja. Akan indah pada waktunya. Mana mahol. Bohado kita maka porsiai. Bagaimana kita mempercayai bahwa semuanya akan indah pada waktunya. Padahal kita lihat apa yang indah ini. Songono mah indah.
Saya sudah lamar sana, lamar sini, nggak dapat juga pekerjaan. Giliran dapat, nggak cocok, kecil gajinya. Saya udah capek-capek kerja, tapi dimarahin terus, diomelin terus di rumah. Ragam. Saya sudah belajar keras, tapi ya bilang apa? Dapat nilainya segitu aja. Habis diomel-omelin, dibanding-bandingin. Oh, lihat itu abangmu, lihat itu kakakmu, atau lihat itu adikmu. Marukil. Tapi bagaimana menyikapi itu semua? Aidang nani baik-baik si Maria. Dan dong pergaulan nana salah. Dia tidak bergaul salah. Kalau na salah dong adong nabi nahenna. Ya, salahlah dia. Kalau memang kita tidak ada yang melakukan yang salah, dan adong naroa, dan adong nahurang denggan nata ula. Kita baik-baik saja, kita rajin ke gereja, kita berikan apa yang menjadi kewajiban kita. Nasa naboi tak urupi. Kan? Tak urus, ya kayak nakota. Kita hormat pada orang tua. Tapi, alai Roma paru kilo nih, Roma si taono nih. Lalu kita mau bilang apa? Songon longsoroma. Nah dong nama dok, ini gara-gara itu, ini segala macam. Sampai di dok mak tutup. Lalu ada pertimbangan sana sini dok, bagaimana menutup itu? Ay bagian sian keluarga dok nak kerja di sini. Itulah dia. Bui do horwa sidung. Yaka persoalan nama satu hita. Mulu tasalahun. Marsahik mak. Dungi tasalahun matu hatai. Bui sidung. Bui malu. Tidak bisa. Bagaimana ini Tuhan? Masa saya menderita kayak begini? Tuhan ini salah lah bikinnya. Ya. Lalu bisa langsung sembuh. Bui do horwa tabba. Nata sari'i. Nata ule'i. Tabba pasamotata. Ngolo saya holana muruk-muruk kita. Dunia mah. Ujungnya. Tidak mak. Hata modern na korupsi. Padahal. Unako. Manako. Bui do horwa. Gak bisa selesai persoalan. Tabba mah persoalan asing. Ragam paruh kilo na bui masa di bagasan ngoluta. Tapi kalau itu sudah terjadi, apa yang harus kita lakukan? Songon dia do hita mangadupi dohnot tado songon si Maria. Saya saut matuau songon nani dokmi. Memangnya Tuhan bilang apa sama kita? Molo si Maria jelas di dok Tuhani. Mari tema suruh-suruan nak. Gabe-gabean maho. Hidup. Jadi dohon Tuhan itu hita. Tapayuti yuk dua teh. Nang si Joseph didok di bagasan turpukon. Ala paroha nabonar si Joseph na mangoro si Maria. Dan ngadong rohana paurakon nasida. Gabe ditahi rohana nama naing sirakonon na songoni. Karena dia orang yang percaya, dia orang yang saleh. Si Yusuf. Dia tidak mau mempermalukan. Marukil. Borat dipikiri si Joseph. Wah mata hete. Kalau saya jadikan. Apa kata dunia? Tapi kalau saya tidak jadikan. Bagaimana nanti? Dia seorang diri terlunta-lunta. Sahalak perempuan. Gabe-gabean. Ahmadono nina torop. Sangat dosi Joseph marpikir tuh sih. Dan gak membuat keputusan sendiri bana. Dipikiri bana. Bagaimana ini? Itulah pekerjaan Tuhan. Karena yang dikandung si Maria bukan karena kesalahan dia. Bukan karena kesalahan si Joseph. Tapi yang dikandungnya adalah karena Roh Kudus yang bekerja. Yalah takas do di pasat suruh-suruan nih. Itu si Joseph. Marpikir ibana borat. Seperti kita. Kalau terjadi persoalan. Kita berpikir berat. Saya tarip pudo boy hita.
menyelesaikan sendiri. Tapi Yusuf parrohana benar. Orang yang baik. Dia tidak berpikir, ku tinggal asal selesai persoalan. Bukan jalan pendek yang diambil. Dia mempertimbangkan banyak hal. Dan lemorohana mamain hacit. Manabay hacit ni roha. Manabay hacit naniaya ni si Maria. Baiklah. Jadilah dulu. Nanti baru diam-diam. Diam-diam dok. Diselesaikan. Putuslah. Kita nahin holongan itu hatta. Manigorodo suruh-suruan madok. Paingotan. Jangan kau ceraikan dia. Dia tidak salah dan kau pun tak salah. Saluhut. Nama asa di ngolutta. Semua yang terjadi dalam hidup kita. Tuhan tahu. Saluhut na di bagasan rohata. Songo dia rohat taon. Margiluk-giluk do. Ada ulat-ulat. Tidak perlu diteropong oleh Tuhan. Tapi Tuhan tahu. Karena apa? Roh Kudus bekerja. Karena apa? Tuhan diam bersama dengan kita. Ido teh Immanuel nomor 8 dongatama debata. Tuhan ada bersama dengan kita. Allah menyertai kita. Jadi dia tahu di botoi ibana do saluhut namasa di bagasan ngolutta. Tidak ada yang terlewatkan setitik pun. Kita berusaha menutupi. Si Yusuf berusaha menutupi. Diam-diamlah nanti aku menceraikannya. Tapi Tuhan tahu. Jala dipaingot suruh-suruhan ibana. Ima patuduhon, Tuhan menyertai setiap orang, setiap umatnya. Di bagasan lasni rohana ada Tuhan yang mengingatkan. Sedang las roham, ingat. Semuanya bukan karena kamu. Lasni roham, nadapokmu, itu karena siapa? Itu bagaimana caranya? Apakah cara benar? Atau cara yang tidak benar. Sedang marsak kosonari. Ingat. Bengeto. Adong doau. Marsak kosonari. Itu karena kesalahanmu sendiri. Bertobatlah kau. Tuh kan. Adong do kita susah. Nabinain na sendiri do. Tapi ada orang susah. Bukan karena kesalahannya. Tapi dia kena jadi susah. Tuhan Allah bersama dengan kita. Immanuel. Debata dongata. Tuhan itu bukan lawan kita, bukan musuh kita. Dan taralohita debata. Kita tidak bisa memberontak dari apa yang terjadi dalam hidup kita. Margula saipe hita berontak sana sini. Kalau sudah terjadi, tidak ada yang bisa. Si Maria sesungguhnya berat hatinya. Alay boy bana, mandok dang diawi. Tidak. Alay dipasati bana. Saguru di homa. Kadang boy maralo hita tu debata. Tuhan Allah itu teman kita, menyertai kita. Mula saya merasa do hita makilala hita, adong persoalan, adong nasusahan, terus dia do Tuhanon. Naso diurupi doa, berarti kita menganggap. Tanggap Tuhan tay, dang dongata. Dang ceso. Itu kan olo kan, songoni. Enggak besti lagi kita, mulai hari ini kita enggak besti. Gimana CS? Nah. Tuh. Karena kita merasa dia bersama dengan kita, tadok, CS, bestie, best friend, dan lain sebagainya. Begitu kita punya persoalan, alay dang diatoy bestie teh hita, dang tersigap ibana, mulailah. Maralo mahita. Alay anggo tutu hatai, dada boy songoni.
Memang kita siapa bisa begitu? Muhammad lo didok Tuhan nih. Buh, itu sedap kok. Eso dong aku peho. Urak korwa. Siap batu ope terjadi onau do akap inoprar nih Israel. Dari batu ini, hai kamu keturunan beludak yang merasa bangga. Saya pasti jaminan. Alani idang boy maralo tutu hatai ikon ngadidok dongata ma debata. Molo dongata debata tabain ma ibana. Toktong di bagasan rohata tabahin ma ibana, tapaloas ma ibana mangatoy. Padohata pikirata padohata nang pangalahota. Unang mula makuling suara nito di bagasan rihita di panggorani rohata torok sip polisi. Unang gabe tapa jogal, buka hati kita. Unang gabe tadok dangadong na paingotok kita. Ada. Buktinya si Joseph terdipaingok do. Si Maria ala diboto Tuhani. Bimbang ada ganggu ni roha terdipaingot. Itu anak bukan anak seperti biasanya. Songoninang tu si Joseph. Dongata ma debata. Jalatarida. Tuhan itu adil. Dakolan gabe. Upake masih Maria. Menjadi alat. Ale dipikiri do. Songo dia mamusai kelanjutan ni ngolu ni si Maria on. Begitu adong sakap ni si Joseph neng pasirakon. Manigor diorai. Tuhan itu adil. Keadilan di Tuhan ini bukan soal 100 lalu 50-50. Bukan. Itu manusia. Yang selalu mengatakan demokrasi lah kita 50-50. Tapi keadilan Tuhan kita tidak mengerti. Yang tatu sih sudi. Menurut kita ada nggak adil loh Tuhan. Dia itu jahat. Nah juga tadi. So nama per minggu paling per minggu dah hari hama mate. Kan? Dunia hari Natal. Ali anggota sudah akan naringgas mar minggu do sudah teh. Itu kan? Amin. Dakolan nasali setahun. Muladong nasali setahun bertobatlah. Iya, tahun depan datanglah lagi. Tahun depan datanglah lagi. Hari-hari minggu biasa datanglah lagi. Una kolan tiki Natal teh. Iya. Ainangon olah namanya baki. Muludang dipaingon no buhama tahete. Jadi Tuhan itu adil. Dia juga melihat. Songo dia do namasa haduan. Tu si Maria. Molo disirakonon. Makanya terdipaingot. Jadi dangolan sakap ni debata asa. Roma au tu portimion. Asa gabi si palua maau. Asa godang ma torok mana mangyuton au. Bukan. Dia juga melihat. Makilala do ibana. Ala dongata. Ala ni molo mardongan hita tu debata tadok. Dongata ma debata. Immanuel dongata ma debata. Tikos ma pardongan tadah. Ya martangiang, marminggu, marede. Jala tapatutoru madirita. Kita ini bukan siapa-siapa. Enggak ada yang berkuasa-berkuasa. Kekuasaan hanya sementara saja. Hokin nari berganti. Paimarotu hatta si paluan. Amanginang hita sudena. Nahina holongan itu hatta. Ya. Jadi. Sauma. Nunga sorang betu hattai. Nunga tubuh. Jata payuti do barita anakan. Si Maria. Ya denggado. Rap dohot si Joseph. Dohot yaka. Keluarga sudah. Itulah buktinya Tuhan tidak membiarkan Maria, Yusuf dipermalukan. Dan gak betarurak. Ya satokin memang adong mana makata. Kita pe amanginang. Molo adong akka masalah di kita. Pasti adong tanggapan sian sana sini. Adong. Nabuharo tahe. Percuma pengurus percuma ringgas mar minggu. Begini begitu. Alai songoni matahe. Pasti ada. Alai disalu nai bagaimana kita bersikap.
Jangan menjadi arogan. Jangan menjadi baper. Unang gabe holan ibana si pa bege-begeon. Ale ulu ma paserepon paturuhur dirinya. Siapalah saya? Saya saut ma Tuhan. Oke Tuhan, bahem ma alai pargogo ya au Tuhan dah. Tungso margogo doau. Songonong ma na buratiam ma Tuhan wadopi. Saya tidak kuat. Dungi Roma to diih. Paingotok kita adong doau rap doto Immanuel dongata ma debata atok sonari ta jalang ma dongata dihabirakta siamuta dipudita dijolo tatadok ma Immanuel dongata ma debata lasro hata ma dok Immanuel iya una kola mar liturgi Immanuel aledang tadok tu dongata Immanuel dongata ma debata ngasuyeris masih jalangan. Iya, selamat menyambut Natal mahita. Ta ingot ma marsugut marminggu mahita. Nian ngasomalon setiap tahun 3 kali setahun. Tajalo ma parpadanan nabadia marsugut. Dan ngadok kita naliasian dosa nagale situ tuduh hita marhitin natajalo i lam dipaingot tita kan asa benget tita unang gabe madabu hita tu aka pangalaho naso ni halomod debata amin martangi yang mahita Jehovah Tuhan debata nami pinuji pinasangap magawarmu Tuhan mauliate ala di leokodo pe partikia di hami rapami Tuhan mamuji guarmi manangihon hatami di bagasan lasni roha pasikopon saluhut aka perayaan Natal di punguan nadong di tonga-tonga ni huriamon saluhut na Tuhan marsangap maho jala padi poson ha porsion nami mai Tuhan debata Jehovah pargogoi mahami Tuhan tung sotuk dohami mangadopi ya kana masa di ngulu namion tarnumu biaka parukilon galis itu dohami Tuhan unang paluas hami gabe manibil siad dalami alai disalut ya kana masa di bagasan ngulu nami toktong ma rohami tuho Tuhan toktong ma huhaposi hami hodo dongan nami dang tinggal honom muhami Tuhan holan sahalak nami mangadupi ya kana masa di ngulu nami alani i hulopit tami matangan nami hujau hami magwarmu Tuhan hupuji hami toktong gowarmi debata Tuhan nami upasaat kami madiri nami nang ya kadongan nami nama rukil sialani parsahiton sialani kanani diruduti Tuhan hinorhon ni pikiran para anak konon ekonomi sialan marsirang sian nahina holongan ni rohana Tuhan ho mana mani roy roha do pikiran nasida asa di bagasan salut nai di pasahat matok tong dirina tuho Jehovah Tuhan debata nami sahat tuho ma diri nami di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amen tapuji ma tuhata laos tapasahat ma peliata di bagasan lasni roha. Amen.
madok mahita di tangyang hatopatay. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Dehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian panah. Dohot hagogoon, rodi hasangapon. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Selamat menyambut Natal Madihita.